Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 6 Septanm. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, apre premye deba pour kandida eleksyon prezidansyel ki'n fer yer swar, bann kandida i dir ki zot satisfe mannyer in deroule, me in annan en kontrent letan pour zot kapab reponn zot kestyon. Prezidan Ramkalawan i fer vizit sit konstriksyon bann nouvo lakaz e kondominyonm pour proze Land Bank. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i fer en formasyon pour met azour son bann volonter an preparasyon pour eleksyon. Lazans Fitch Ratings in amelyor pozisyon Sesel sorti BB minus pour vin BB a perspektiv stab. Osi dan bilten, Lakademi Letid Biznes Sesel, SBSA, in selebre son 10yenm laniverser legzistans. Bilten an detay aprezan. Deba pour bann kandida prezidansyel yer swar ti enn ki ti enteresan, me osi enn ki kot bann kandida pa'n ganny ase letan pour reponn e debat lo bann kestyon ki zot ti'n ganny demande. Se serten kandida ki'n pran par dan sa deba ki'n dir sa. Apre deba, nou lekip ti zwenn avek sa bann kandida pour vwar en pe zot reaksyon. Ozordi ti gou war set kandida ki pe ofer zot servis pour vin Prezidan Larepiblik kapab debout ansanm, sakenn prezant son pwennvi, sakenn diskit lo son pwennvi e ofer Seselwa en nouvo Sesel, parey nou slogan i dir. Me i regretab kanmenm ki Prezidan Larepiblik, ki sa enn ki bezwen vin dir, la la ki mon'n fer, la la akoz mon pa'n fer, pa'n vini. Mon panse konman Seselwa, nou pa ennmi, nou tou nou reste Seselwa. E demen, nou pou zwenn kanmarad anvil, e apre eleksyon, nou pou osi zwenn kanmarad. E nou bezwen aprann viv ansanm, pa les politik fatig nou, pa les politik fer nou lager. I en drwa demokratik pour nou debout konman kandida prezidansyel. Me i en drwa demokratik osi pour nou tou kapab diskit ek kanmarad, sakenn prezant son lide, akoz sakenn napa monopoli lo lide. Mon krwar i ti tre byen pour preski nou tou ki la, apard Msye St Ange, en premye leksperyans. Ofiramezir ki deba in ale, mon krwar ki annan serten keksoz, personnelman, mwan, mon bezwen amelyor lo la, et concise e make the point. Ou war, akoz nou napa bokou letan pour koze, me selman mon krwar i en bon legzersis dan demokrasi, e en keksoz ki bezwen ganny ankouraze. Mon satisfe, malgre letan ti en pe kourt, ou war, nou pa bann pti garson, nou bann gran, nou ki'n vin koz lo bann topik serye, e mon kontan lafason ki deba in ale, me selman mon ti a voudre ki bann topik ki pe vreman tous nou. Parski ozordi nou pa'n vreman tous topik lapovrete, fodre espere next time i monte. Me anmenmtan mon dir, mon swete ki Seselwa i ganny pran o serye e ki sa bann deba ki nou'n fer, i sa bann lakonplisman ki nou anvi anmennen pour pei. Mon kontan ki nou'n fer deba e nou'n ganny sans koze, tout an respektan kanmarad, me selman mon en pti pe dezapwente avek, nou napa ase letan pour zwe avek. Par egzanp, i donn nou 1 minit edmi, 90 segonn pour reponn sa kestyon ki sa dimoun. Be ler ou pe met sa kestyon into context, apre pour ou donn ou larepons, letan in fini. Apre osi 10 minit pour debat. 10 minit pour debat, i annan set nou. E napa bokou ki ou kapab dir, me mon enjoy, mon asire zot menm zot pou fer serten improvement pour nou dezyenm. E mon ok, mon napa gran, gran, konmsi, mon konpran ki mannyer sa bann zafer i fer, e nou pa vreman abitye fer bann keksoz, me nou bezwen konmans fer e devlop li, e mon asire a lavenir pou vin meyer. Tou keksoz in al dan en lord ase presi. Sel pti problenm se letan. Akoz nou, nou la pour kapab delivre nou mesaz pour lepep Seselwa. E i annan bann topik ki en pe pli pertinan, tel ki lasante, tel ki pri lavi, sa disparite ant saler politisyen e dimoun ordiner, ki nou pa'n ganny sans souleve vreman antre dan son core of sa topik li menm. Akoz, ou konnen letan ou dan deba, ou bezwen konmans set the scene pour ou kapab apre atake. Be by the time ki nou set the scene, letan in ariv ler pour atake, letan in fini. E sa pour mwan, i en pti pe, si ou le, i pa donn spektater, or dimoun ki pe ekout nou, or voter, sa sans pour ganny sa bann pwen pertinan ki sak endividi i avanse. Mon krwar deba in al tre byen. Nou'n war par sa bann kestyon ki'n ganny demande, dimoun i anvi konnen what is next. what is the future? Akoz bann kestyon demande ki nou, nou pou fer si demen nou antre dan gouvernman. Mon believe sa deba in adres pa tou keksoz pertinan, akoz nou was limited ek time, selman in adres pri lavi, travay, oportinite, lasante, bann keksoz ki nou soz. Nou hope kekfwa dan next deba nou ava koz lo housing, nou a koz lo lezot topik ki enportan pour lepep Seselwa. Mon krwar the next time, akoz i annan en kantite kandida, sa letan kekfwa i limited pour tou kandida eksplik lepep Seselwa ki vre zot annan plan. So maybe next time nou kapab ganny en pe better time. Me selman nou osi nou konnen ki the audience osi pa pou kapab get en deba ki al for so many hours. So mon kit sa diskresyon dan lanmen management ek staff SBC. Mon krwar in al tre byen. Lefe kekfwa ki annan bokou nou. Sa bout 1 minit edmi, mon krwar i rezonnab, i bon, me selman zis sa bout deba, akoz nou pe annan apepre wit nou, dan sa peryod letan, kekfwa ti kapab en pti gin plis, zis pour permet nou osi kapab koze. Mon krwar nou'n montre pour dir nou kapab fer keksoz, nou kapab diskite de fason kalm. Mon pa panse pour dir nou bezwen lager ek kanmarad, de fason kalm, konstriktiv, anmenmtan met solisyon pour nasyon. In remarkab ki pandan sa deba prezidansyel ki bann kandida pa'n fer okenn latak lo polisi kanmarad e dan laplipar lenstans zot in tant pour agree lo plizyer topik. Bann partisipan sa deba in donn plizyer rezon pour sa e enn bann rezon i labsans prezidan aktyel ki osi en kandida pour sa eleksyon prezidansyel dan sa deba. Difisil pour en group ki pe challenge en dimoun vin lager kanmarad. Akoz nou tou nou pe rod en alternativ a gouvernman ki an plas. E si Sesel, pour premye fwa, i war set parti, set group ki vin pour challenge en dimoun ki dan gouvernman, se ki i annan en deficiency dan pei. Si tou sa dimoun i war i annan sa, i normal ki sa bann dimoun i agree ek zot lekor, agree ek kanmarad, pour dir nou bezwen pe gete ki mannyer nou pou anmenn sa meyer Sesel. Mon panse i pa abnormal ditou ki personn pa'n vin la pour rode ki mannyer pour may zanbe ek kanmarad, akoz lobzektif 2 semenn avan eleksyon, se gete ki mannyer nou pou prepar Sesel pour en nouvo Sesel e anmenn sa sanzman ki Sesel pe ekspekte ozordi. Mon krwar ki mon pa pou vin la pour mwan kritik polisi Msye De Clarisse. Li i krwar i kapab fer sa fason. Me mon krwar dimoun ki ti dan latet la, se Prezidan li menm, as the incumbent, pour li defann son record e dir ek nou ki mannyer i annan lide amelyor sitiasyon, pa zis asize dan sez eskal e kritik tou dimoun dan ou PPB. I pa mars koumsa. Vin en kou nou ava annan en deba man to man. Esperon ki ozordi sa i ava provok li, si i kapab vini, vini le 19. Mon ti annan bann pwen ki parey letan in fer sorti, mon ti anvi dezagree. Me selman akoz nou napa bokou letan pour diskite. Apre tou, nou pe vin la pour nou ed Sesel. Mwan, mon anvi get rid of partisan politics. So, sa lagreman ki nou'n gannyen, petet i kapab ed nou demen pour kree en gouvernman linite nasyonal. I kapab ed nou pour kree en gouvernman kot pour Seselwa. Nou pou arete ek sa lager politik kot annou lager pour gete lekel, letan enn i vin o pouvwar laba. So sa i en bon komansman, mon pe get li, si ou'n vwar li koumsa, fantastik. Pour challenge kanmarad, nou bezwen ganny sa letan osi pour fer li. Me de moman la in demann ou sa kestyon ki ou gouvernman pe fer. Be ler ou pe reponn sa, apre letan in fini, en lot dimoun pe koze, e mon sey butt in enn de fwa mwan dan en zafer. Be zot pe dir, be non, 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 les li koze. Ou konpran mwan, i en pti pe sa, kekfwa nou'n aprann en pe leson la, e mon asire dan nou next deba, keksoz pou diferan. Lefe ki deba, kestyon ki pe monte la, i plito bann kestyon en pe zeneral. E tou dimoun ki anvi vin o pouvwar, tou dimoun ki pou lead en gouvernman, sa i bann keksoz ki dan zot lazanda, ki zot bezwen demontre sa pep kwa ki zot anvi fer. Nou pa'n ganny sans al lo bann kestyon ki fer ki nou kapab challenge kanmarad. Me apre, letan ou koz challenge, napa bokou dimoun ki nou kapab challenge la. Sel de dimoun ki nou ti pou kapab challenge, se Msye Herminie e Msye Wavel Ramkalawan. Alor, pour le moman, napa kestyon ki'n monte ki nou kapab challenge Msye Herminie. Si nou challenge en pe pli an profondir lo koripsyon, kekfwa nou ti pou kapab challenge Msye Herminie pour dir ki dan lepase, OK, zot gouvernman in permet serten labi. En deba prezidansyel, se pour lepep Seselwa. En deba prezidansyel, pa pour mwan, pa pour Prezidan Wavel Ramkalawan, i pour lepep Seselwa, pour li fer son swa, lekel ki anvi vin prezidan pour diriz sa pei for the next 5 years. Mon krwar Prezidan in realize ki nou pa'n maltret personn. E si ti la ozordi, mwan mon kot SUM e Marco Francis, zanmen mon ti pou maltret li. Akoz the last 2 years, mon pa'n zanmen maltret li. Nou koz lo polisi. E sanmenm sa ki nou ozordi, nou koz lo polisi, e li si i believe ki son bann polisi pe marse, sa ti ava en opportunity pour li vin devan Seselwa, dir bann keksoz ki pe marse. En keksoz ki nou ti pou vini, se ti pou koz en pe lo son prop polisi, kot li in fer byen, kot i pa'n fer byen. E mon panse li ti pou bezwen al lo defans, parey nou ti vwar. E nou, nou ti pou tant pour en pe plis, en pe lo latak. E montre pour dir i annan posibilite kot nou, nou kapab fer bokou pli byen. So, i malere, mon panse pour dir konman en prezidan e konman en dimoun ki'n met son manifesto devan, i ti merit la pour li kapab defann son lekor e, parey mon'n dir, eksplik pep Seselwa akoz i met reste la e kit li la menm. Avek demann depi 1996, gouvernman i dir i pe envestir plis larzan pour zwenn bann demann dan pei pour later e lakaz. Dan semen Cap Bon Jean ki zwenn avek Pointe aux Sels, Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek en delegasyon sorti kot Minister Later e Lakaz in fer en vizit lo nouvo sit kot pou konstri lakaz byento. Sa sit konstriksyon i ankor dan premye faz kot semen ankor pe fer e ziska prezan i annan apepre 400 demann ki'n konfirmen dapre laplikasyon ki'n soumet. Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, i dir ki plan ki zot annan pour sa prosen 3 an se pour tir apepre 250 kare later dapre bann proze ki zot annan atraver pei. Sa pa proze parey nou'n fer resorti en proze, enn nou bann proze prensipal Land Bank pour le moman. Nou lekip SIA ki'n fer son design, konzwentman travay avek kontrakter ki'n ganny sa kontra, Turnkey Solutions. I en proze ki annan serten lazistaz nou bezwen fer lo santye parski en pti pe topografi sa teren. E osi parey ou kapab mazinen bann lannen 2024, nou'n ganny en pe bann letan ase agresiv, in enpakte lo progre proze. Par kont, proze ti demare Zanvye 2024. Nou annan plan pour nou akseler sa travay, fini tou bann travay paving oubyen met beton lo semen kot semen in fini ganny trase avan gro sezon lapli 2025. So, an prensip, nou pe ganny sans tir en 55 kare later atraver sa proze, parey in ganny resorti oparavan. Lentansyon se pour nou maksimiz sa lenfrastriktir 22.3 milyon roupi pour nou kapab link sa avek bann lezot prodwi ki nou pe fer, en mid-range condo project ki pou vin la, en condo project osi, e osi en proze lakaz abordab 69 unit. Nou bann condos mid-range, nou pe koz ankor 40 unit. So nou pe prevwar ed ankor en 100, en 110 fanmir ankor, as well as sa 55 fanmir ki pou ganny zot landrwa isi. Plis ki 50 volonter e staff Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in zwenn ansanm pour pran par dan en formasyon en zournen pour met azour zot preparasyon pour eleksyon sa lannen. Sa formasyon in fer kot Sant Kominoter Les Mamelles. Enparsyalite, protokol sekirite, prosedir premye swen ek reaksyon dirzans i parmi bann topik kle ki'n ganny adrese avek bann volonter dan sa formasyon. Parmi sa senkantenn prezan, i annan plizyer ki'n deza volonter avek Lakrwa Rouz pour travay pandan bann peryod eleksyon. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i zwe en rol vital dan donn lasistans imaniter pandan bann levennman nasyonal, enkli sipor premye swen medikal. Sa formasyon mizazour ki bann partisipan in swiv i asire ki bann volonter ek staff i konpletman ekipe pour reponn dan en fason efektiv, an sekirite e enparsyal. Enn parmi bann volonter dan sa formasyon, Jean-Paul Sofa, ki malgre ki'n deza en volonter avek Lakrwa Rouz oparavan, i pour son premye fwa pandan en eleksyon. Parey, as a Seselwa, it's our civic duty to konmsi ede, and vi ki mon en volonter pour plis ki 5 an, the Red Cross, and when the call was made, nou'n reponn, and hopefully tou keksoz i mars byen. Keksoz ki nou pe focus pour i fondamantal, bann keksoz ki nou pou servi, espesyalman dan sa specific standby. Parey respe, lentegrite, these are konmsi enn de pwen ki nou pou focus lo la, konmsi dan sa standby itself. Pour premye fwa dan en tel formasyon, i annan bann etidyan Lenstiti Nasyonal Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, ki'n volonter zot osi. Parmi i Rudy Flore, ki'n en volonter avek Sosyete Lakrwa Rouz pour plizyer lannen. I osi ansarz group Lakrwa Rouz kot lekol NIHSS. Nou ti annan sa group ki nou ti forme kot lekol, a while back, so nou ti rod partisipasyon bann marmay ki ti a kontan join nou team. Ok, so parey mwan menm, mwan en pe letan mon volonter from Red Cross. So nou ti ganny partisipasyon bann marmay, ler nou ti fer nou pti meeting. E la pour sa levennman, nou ti demann bann marmay ki ti a kontan partisipe. So, as part pour zot konmsi get to know the team, pour zot konn en pe bann ki mannyer Red Cross i fonksyonnen, epi osi zot menm zot benefis pour zot menm, like, school wise, konmsi pour zot kekfwa elevate en pe zot bann background, bann leksperyans volonter. So, vi ki nou pe al travay dan bann sekter piblik, kot nou pe travay avek bokou dimoun konmsi, so sa exposure i ava bon pour zot. I premye fwa la, depi ler nou'n form nou group, ki mwan menm mon team leader kot NIHSS pour Red Cross. So, i premye fwa la ki nou annan sa group marmay ki pe partisipe la avek nou. So, pour mwan, mon kontan akoz i bring them exposure, parey mon dir, e Red Cross i en landrwa disiplin, i en landrwa kot ou aprann en ta keksoz, not even pour sa laspe volonter, humanitarian, but ou aprann bann other discipline, konmsi linite, bann enparsyalite, bann diferan fason mannyer pour conduct, mannyer pour anmenn ou lekor dan bann diferan aktivite, e menm publicly, ki mannyer dimoun i get ou. Dan en kominike, Lakrwa Rouz i dir i pou kontinyen travay etrwatman avek lotorite nasyonal e bann partener pour asir travay efektiv e kordinen pandan sa peryod eleksyon. Lazans Fitch Ratings in amelyor pozisyon Sesel sorti BB minus pour vin BB avek en perspektiv stab. Biro Prezidan in byen akeyir sa amelyorasyon dan pozisyon Sesel. Parmi bann pwen ki Fitch in soulinyen, i ki zesyon makroekonomik i for, enkli langazman Sesel anver en to lesanz flotan e bann polisi fiskal pridan, e ranforsi abilite pei pour tenir bann sok eksteryer, an partikilye dan sekter tourizm. Ki pei in rikord en sirplis bidzeter dan premye lanmwatye lannen, ki reflekte reveni pli o dan tourizm, depans ki'n fer dan en fason disiplinen e logmantasyon dan lenvestisman kapital. E ki prozeksyon i ki rezerv deviz etranzer pou ariv en ekivalan 4 mwan peyman ver lafen sa lannen, en provizyon kle kont bann sok eksteryer. Dan son remark, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki sa devlopman pozitiv i demontre rezilyans pei, disiplin e langazman kolektiv anver zesyon lekonomi dan en fason pridan. I osi reflekte travay dir lepep, bann lenstitisyon e sa partenarya solid avek bann lenstitisyon finansyel enternasyonal. Se avek rezilyans, determinasyon e perseverans ki Lakademi Letid Biznes Sesel, SBSA, i dir in egziste e progrese pandan sa 10 an son legzistans pour form bann biznesmenn pour lavenir. SBSA i ofer kour lo nivo sertifika e diplonm dan domenn biznes e finans. Seremoni pour selebre 10 an legzistans sa lakademi ti fer dan auditorium Liniversite Sesel, Anse Royale. Sa bon valer pour nou avanse e vizyon pour sikse se pa lot ki SBSA. Sete avek lim Lakademi Letid Biznes Sesel, SBSA, ki ti pe rezonnen dan Sant Konferans Liniversite Sesel ki seremoni selebrasyon 10 an laniverser sa lakademi ti fer. Sa ti dan prezans Minis pour Ledikasyon e son sekreter prensipal, direktris SBSA, Chairman Board, gouverner, travayer, etidyan e paran. Letan zot ti pe adres bann envite avek bokou lemosyon, direktris SBSA, Josiane Bristol, e Chairman Board Gouvernans, Oliver Bastienne, respektivman, ti retras parkour legzistans sa lakademi. Zot dir ki se avek rezilyans, determinasyon e perseverans ki Lakademi Letid Biznes Sesel, SBSA, in egziste e progrese pandan sa 10 an son legzistans. SBSA now stands as a beacon of excellence in business education, a place where ambition meets opportunity, where young minds are shaped to become leaders, innovators, and entrepreneurs of tomorrow. Nou pe form job creators, pa zis job seekers. Community spirit, From recruitment fairs, alumni events, and social projects of participation, SBSA has not built just graduates, but responsible citizens. E ozordi, it's mixed emotion. Ou fyer ler ou asize, ou regard tou sa bann lakonplisman ki'n ganny fer. Ou fyer ler ou konmans vwar ki mannyer sa transformasyon in pase, me osi ou sagren ler ou remarke, ou realize ki ou bezwen step aside. Akoz mon krwar ki leadership tou i osi enportan ki ou realize ki i annan en nouvo lenerzi, en nouvo team ki kapab anmenn sa business studies. Mon krwar for the next 10 years, parey mon'n dir ankor, ki pou vin pli for, pli gran, pli ekstraordiner. E SBSA i en keksoz ki mon hope ki Sesel antye i rekonnet ki sa i en lakademi ki en model pour Sesel, i en model pour Lafrik in a way, akoz ki nou'n kapab fer, ou ki sa akademi in kapab fer konman en fanmir, i totalman enkrwayab. Msye Bastienne i annan sa mesaz pour bann etidyan sa lakademi. Mwan konman en anplwayer, mon'n recruit bokou bann marmay business studies e ou vwar transformasyon e evolisyon sa bann marmay over the past 10 years. E so, servi sa bann loportinite, you know, learn, be disciplined, osi play, I think that's enportan. Me selman, servi sa loportinite e lasans ki ou kapab gannyen isi. Lo son kote, Madanm Josiane Bristol, ki direktris sa lakademi depi son formasyon, li osi i dir rezilyans, determinasyon e kouraz sa lekip SBSA avek bann etidyan ki'n fer sa lakademi reisi e ganny bon rezilta. 10 an, premyerman, mon fyer, mon fyer tou sa keksoz ki nou'n achieve. Mon leker i plen avek bann travay ki'n ganny fer, bann kolaborasyon ant etidyan, ant staff, e mon still war nou pe kontinyen, kontinyen improve, kontinyen innovate. Parey nou'n dir, excellence and professionalism, nou pou kontinyen dan sa semen ki nou'n konmans trase 10 an pase. E nou pe kontinyen innovate, kontinyen devlop progranm ki pou ed nou bann etidyan kapab al meet sa bann demann ki laba deor ler zot kit nou laport. Pandan seremoni, plizyer travayer sa lakademi e osi Chairman Board ti ganny en tokenn lapresyasyon pour zot lannen servis. E pour sa lokazyon, sa lakademi ti osi devwal en plak komemorativ. Bann aktivite dan kad senkyenm edisyon Festival Lar e Kiliner lo Praslin i kontinyen. Parey in leka sa dernyen 4 an, in annan en sware gala yer swar. Sa aktivite peye ti fer kot lotel Le Laurier, kot dimoun ti kapab degiste bann prodwi lanmer e dekouver bann bizou fer avek kokodmer. Tenm sware gala dan kad Festival Lar e Kiliner 2025 ki ti fer kot lotel Le Laurier Praslin ti lanmer. Dekorasyon koray, zetwal lanmer ek koki ti blan ek ble. Laplipar manze ti bann prodwi lanmer, tel ki pwason, kanmaron kwi dan diferan fason, e en varyete sushi ek kavyar. I pa ti zis manze ek dekorasyon ki ti reflekte tenm lanmer. I ti annan defile lanmod, mayodben ek akseswar. Pour lapremyer fwa, in annan en kolaborasyon ki'n ganny fer ant trwa stilis lokal. Sa i Roots Seychelles ki enprim lo latwal, OJZ ki kree bann stil lenz, ek Local Roots Creation ki fer bann akseswar avek kokodmer. Mon ti toultan anvi fer en keksoz 100% made in Seychelles. So, vi ki latwal nou aste, nou fer vini, so mon ti toultan anvi kapab prodwi latwal, fer design lo latwal. So, Roots Seychelles, for design, i reflekte bokou lo nou lanatir, akoz i servi bokou bann plant dan nou lanatir pour li fer sa sand printing avek. E mon dir, why not fer kolaborasyon avek Roots Seychelles, vi ki li i ti pe zis fer bann pareo avek sa. Prezan mon dir, ben, nou kapab fer bann beachwear, nou kapab fer kaftan. Mon'n toultan kontan travay avek bann keksoz dan lanatir. Mon'n vwar li en bon inisyativ pour mwan servi bann keksoz dan lanatir parey rafya, vakwa, pour mwan travay avek. E la sa bikini, mon'n itiliz rafya pour fer sa bout anler. E osi son pti cover up li, in ganny fer avek rafya fiber. Sa sak koko d'mer ti lanse pour premye fwa dan konpetisyon La Digue est Talentée lannen pase. Me aprezan son kreater, Marco Germain, in konmans en koleksyon bizou ki enkli kolye ek zanno. Son latelye i baze Anse aux Pins, Mahé. Parey ou war, mon le anmenn koko d'mer dan en nouvo lenspirasyon. Mon le entrodwir koko d'mer avek lor. Pour le moman, mon'n servi kwiv pour konmans sey devlop li dan fason, selman pli tar nou pou entrodwir lor avek silver dan nou bann design. Pour donn li en pe plis valer, en pe pli o, konmsi. E mon vwar osi ki ou'n met bann pti kokiy avek? Wi, nou pou entrodwir, akoz i annan bann design avek rezin ki mon pe sey enfli ladan osi. So pli tar mon kapab met, pa ni menm zis kokiy, mon'n konmans servi koray, koray rouz avek koray nwar, pa tro sorti byen parey koray rouz, selman tou keksoz natirel nou pou sey, mon pou sey met dan sa bann lenspirasyon avek koko d'mer. Osi dan defile lanmod sa sware gala dan kad Festival Lar ek Kiliner, ti annan en koleksyon sorti kot Dress My Space Seychelles. I ganny fer aletranze e vann dan laboutik kot bann lotel dan Losean Endyen. I ti annan en koleksyon fer avek travay lapentir Alissa Adams, enprimen lo la. Studio e travay lapentir Alissa Adams i baze Baie Lazare, Mahé. Sa i katriyenm sware gala ki ganny organize e trwa fwa in ganny fer kot lotel Le Laurier. Sybil Cardon i dir sa i en aktivite ki demar bann lezot aktivite dan kad Festival Lar ek Kiliner. Pour konmanse, vre, nou ti annan plis lotel ki'n partisipe, sa vwayaz i en pti pe pli dousman ki labitid. Selman tou bann dimoun ki'n vini, mon byen kontan. I annan dimoun ki zanmen in vin Laurier, ki'n vin partisipe, i en crowd diferan. Me sa festival i bezwen kontinyen, nou bezwen travay lo la, nou bezwen fer sir ki Praslin i egziste, ki nou annan bann aktivite ki diferan de Mahé, ki diferan de bann lezot keksoz ki arive. So, mersi pour tou dimoun ki'n partisipe. I en ta travay, en ta aktivite, en ta dedication, akoz ou pe fer la, ou pe fer stall, tou sa keksoz. E mon krwar Praslin i bezwen realize ki bann lotel ki partisipe, i dedye en ta letan pour zot fer sa. Sware gala i en aktivite peye e i ouver pour tou dimoun. I fer dimoun degiste manze e promot lar ek talan. I en aktivite ki pe ganny sipor Lazans Kreatif Sesel ensi ki Departman Gouvernman Lokal. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.